Báiyain, añárar bútore tokobbori, maincóre inkar gorá, hékarot gorá hoddúr bori giyé onora só. Añárar Arkanor ek nombor nakamiyabi óilde híyan. Aziya mastor ókkolor híntu dóri aisái. Ze tarikót niki 2011-12 masé añárare Mog Bormaye zulum goijjé, ze torture goijjé, genocide gorér, thaim híbar mazé de asé honó uggúa self defense goréya Arkanor zominottú uçí no fare. Aijja bidecór mazé social mediar uore dektór mazé endilla gorí uore loi giyé de za koume de asé, Arkanor koum, mozlum koumore de asé zulum gorér de 2012 dóri 15, 14, 15, 2012, 13, 14, 15, 16 foijjonto honó uggúa Allar bondaye endilla mukabela gorér buli hoi, honó uggúa self defense gorí de endilla Rohingyare basai loi de endilla uggúa team, endilla uggúa mujahed Arkanor zominor uore foóñsi no fare. Toi añárattú hodún activist buli hoi aiccí, ziín niki dec bidecór mazé siyasot gorér, endilla Mistar Tungi sáb accíl, Rezauddin sáb accíl, Wakaruddin sáb accíl, endilla aró Ni Seleng hoó, endilla bodda bodda de asé elómdar ókkol, Mastor Anuar sáb tará, endilla aró dhoóñr dhoóñr bura bura de asé, Daktor Yunus, endilla Mastor Nurus Salam, inde bout 20-60 bosór hoiyat felai diyé de iín gorat. Toi tará yó de honó keda gorí faijjé de no dekílam. 9 October 2016 mazé hodún guragara fuain sáin loi, e baár decóttu zaiyóre añárar Rani sáb hoiyé, uggúa self defense goríbolla buli hoi, Arkanor zominor uore foóñsi giyé de manúic aré de asé. Ziín kabelar de laek manúic asé, kabelar de laek manúic asé de itará, itaráttu zodi ekkán tokobbori no táito, endilla ki hoó de zano de inkar goré de, hingsa goré de, yián zodi no tákito, manúic ibáre tará accept gorí faitto. Ó mare, uá ki bikká de bála ham goijjé, yián hoiyóre accept gorí faitto. Hítarar tokobborir duara tará ehón goitte goitte oddurot foijjonto foóñsar goi de, Mog, kene Mog bargiré hátot loito sar, kene de asé military hátot loito sar, kene NLD government muakkatan tuaittar uore asé de, híbare hátot loito sar, kiyólla goitto sar de, nizor tokobbori ar de, nizor ekkán heros, nizor monmani ziyán asé, yiánoré norom gorí no farer de. Becaran afsus, yiánoré norom gorí no farer de, yiánoré thík rakíbolla aró házar házar nizor maa boine, nizor dase arailla farailla, nizor decót ókkolore kene Mog bagire kotol gorar, kene dase military re kotol gorar, iín hajjo loi de, sirif tokobbori. Ailla de ker wende gela ham iín goitte iín de añárar ham. Nalayekor wende gela goitte iín gela iín de añárar ham, gorib maincór wende gela goitto. Ki tar baf, ki tar bafdada ki zomidar accíl niki, tar bafdada ki munci accíl niki, tar bafdada mastor accíl na? E hotá iínoré dilot gorí gorí koumoré koum toba gorí gorí tuáñr bái. Ehón duniyar uore duniyai sini farer, ehón koume ki saá diyan? Honó uggwá Rohingya koumottú Arkanor zobinolla ador nái. Ador tákito Arkanor zobinor fokkó ói aró hár ekkán ham Rohingyaye gorí faitto. Ehón fura duniyair mazé tuáñra tuáñra zaga ba zagar mazé kuri háilla Rohingyar mazé 300 manúic Rohingya koumolla ham gorédde lab tuáñra fana no zaibo. Aró becbák kuri háilla maincór bútore zedún manúic asé zar zar sáte tuáñra. Ó bái, ekzone ek asitto óiyaré ekkán tuaile, ekkán híyane, híyan loiyaré koumoré cánti di no faribá. Koumor hátor mazé cánti no aibó, koumor hátor mazé ettefakiyot no aibó. Zetodin na ettefakiyot bari zaibo de. Yá dekón na onora. Ekkená gorí, ekkená gorí uggwá añárar koumottú koume ekkán golot goijjé, koum ibáre añárar buzé de alem ókkole, ziín niki hókkani alem ókkol asé, ítara buzái di faitto noromor sáte. Noromor sáte buzái dito buli manúic ibá Allah ibá ze hedayot dito buli dile, manúic ibá sóiyi rastar uore aizai faitto. Aijja social mediar uore endilla onora engoroddí. Endilla ulama ókkol só. Nizor húddarire borkarar rakíbolla, de uore rakíbolla. Há? Uggwá de asé. Cúrottu cúro maincé ekkán golti goillé golti híyanoré zahér gorí dibo. Házaro golti de asé, dhoóñr dhoóñr foicá ókkolor fuaindí. Dhoóñr dhoóñr de asé mastor ókkolor fuainde gorí féler de yíanoré cúppir sáte rafa dafa gorí féler. Te iín juab to, hísab kitab tuáñttú diya no foribó. Ar onor muúntu uggúa gorib manúic, norom manúic uggúa maitté buli, one zendilla saari sikkari de asé duniyair muúntu, endilla hékar loi, tukobburi loi, fura duniyar samne aizor goi de, onor bútore salahiyot asé, onor bútore elóm foijjé de, elómor kabiliyoti onor bútore asé, yián one nizere nize báfi so. Nizor bútore nize rakí faijjó na. Aijja koume endilla toba golla der goi de. Number one. Wallahi number one añárar bútore gomon beci, tukobburi beci, heros beci. Ezone ezone gina goron, hasorot goron. Wallahi lazim, Allaye hoiyé de, sob noforot gore de manúic ibare, ziba manúicore tukobburi gore, he, hítattú ki asé de, en hoi hingsa gore diya. Héndilla gore de manúic inor uore Allar laanot asé. Allaye beci hóraf nozore saá manúic inor uore. Hétolla mor báiyain, añárar koum hono mikká uzu ói aró sóiyi rasta bái áñçi zanar de. Sóiyi rasta bár uore tíaiyó no farer, áñçiyó no farer, soliyó no farer. Aijja hók jomatore support gore er bútore. Ar ki ar zure hóraf hoiyum? Ki Islami mahazore hóraf hoiba? Ehón Alekin Arkan Salvation Army ziba asé, commander añárar hók jomat. Ibar uore tiki táki, ibar uore endilla bait ói, ibar uore sabit kodom táki aró. Híbar bútore hoto dilla tukobburi boi de goi. Asé dite nai dite dei no farer. Hé? Gore dite no gore dite dei no farer. Hoó dite no hoó dite dei no farer. Hé? Ín kiyólla? Ín kiyólla de? Manúic uggúa zadde zagar mazé hálot saiyóre fissá goli kiyólla zagói de. Mojlis ebar hálot sadde, gar uore beizzuti aibó de, endilla alamot dekíle manúic iba bek ai zagói. Bek aiyé de manúic ibare hone ki tuaiyé de, endilla hone ki asé? Ó bodda, tuñí bek kiyólla zor goi de? Tuñí de folana din folana zagar mazé accíla, añárar uáñtte aijja fissá kiyólla óiye de? Héndilla hoi tuadde hone ki, hone ki asé? Goli zargói diba, goli zargói, mumkin zaibar ki zar roiye. Zindigi to omromot foóñsi no fariba. Monzile moksotor mazé zindigi to foóñsi no fariba, Allar kosom. Yián onorar sorot di omot dibo. Zai faro de ítara za tákile, fissá golo de ítara zodi no tuaiya tákile. Beggúnore tuaiyóre luwa foribo. Manúic iba age aibar accíl, ehón kiyólla ai no farer? Iba manúic iba age zaibar accíl, ehón kiyólla zai no farer? Ibar hálot endilla kiyólla óiye? Ibar niyot kiyólla, ibar dil kiyólla bigiri giyói? Yián hone ki hone ki tazara goródde asé, afosor mazé, social mediar uore no. Sahaba keram ókkole zendilla talac goijjíl, endilla gorí aró. Hétolla hoitó mor bái, yián honódin añára honó zagar mazé añára sóiyi zagat foóñsi no fariyum. Kiyólla hoór né? Sirif ezone ezone inkar goré de, hékarot goré de, tukobburi duara. Hingsa gorónor duara. De Arkan Express News Media tu kilege soya. Pakistan loi de Israel loi de asé, Kulatammaga Lungsuye Council boithokor maze, mani, tezatezi, behesa besi óiye. En hoiyóre lekí. Nizottu lage de September 13 tarik, aijja tarik eriya. Kulatammaga Lungsuye Council boithokor maze Pakistan loi de Israel loi de asé, dini decor, mani, giyar maze, mani, tezatezi, bokabeki óiye de, iba endilla bokabeki óiye de, mani, larai baze de, heddur foijjonto foóñsise goi. Ek dec loi ar decor maze larai baze de, eddur foijjonto behesa besi foijjonto foóñsise goi zana giyé en hoór. Zene, nizottu lage de Pakistanor kuzuli zin de asé, ere, Kulatammaga boithokor maze uthí riya híba de, Israelor kuzuli loi ítara de asé, beca beci duni zone, endilla, Kulatammaga Lungsuye Council maze de asé, matamati diye, hás gorí Gazzar mutallek. Gazzar maze de asé, Pakistanor hotá óilde Gazzar maze de asé, tui hóde bom maror, gura gura fuaindóre de asé, hána bon gorí felaiyos, ar maincóre de duk diya, endilla de asé, hotá ókkol hoiye, ítaralloi endilla weapon goijje, ita Israel loiyóre. Buijjó né? Ar Gazzar gura gura fuain de asé, loiyóre de asé, héçe de asé, tui fottí din bom marat asot, maincóre kotol gorat asot, ítarar faní, ítarar hána, in de asé, tuáñra endilla gorí zulum goró, tuáñra en hoiyóre Pakistanor de maze hoiye, toi Israelor ziba kuzuli uiththé, íte loi de Pakistan loi bazi giyé. Héçe, Kulatammaga Lungsuye Council maze, buijjó né? Héçe baza bazi maze, larai baze de, dole, dar dole larai baze de, héndilla hálot ói giyé en hoór. búmika zaiyóre yá ekkán Allah no gorouk, Pakistan lor uore yó ei zalem Israel de asé hámela gorí fare hotá yián loi, buzón né? Zene eçe tará de asé, zon le zon de asé, mu maramari di, mani, an bonoiyóre, kella Pakistan hókkan dehái di dibo. Buzón né, ar de asé, zin nenga taka ókkol bori boicce re, kula tamakar, Lunsiyong Kounsir maze. Ítara uddúa, Filistinor háto óiyore de asé, Israelor de asé, cóuca goijjé hoódde. Buzón né, Israelore, mani zur diyé de. Endilla no goríbolla. Ítara yó Filistinor héçe háto tíyaiyóre. Nenga taka uddúa. Tar baade Israel bol beci giyé de. Amerikar bole, ya Pakistanor uore uddúa, hé, muhámika zaiyóre de asé, Allah no gorouk. Kella, Pakistan ekkán, musolmanor decor bútore, duniyar maze de asé sobse boro takot wala dec. Pakistanor zodi oinno oinno musolman dólar dóre goijjé hoile de asé, ar eçe musolman to ar duniyar maze táa no foribo. Ar gunde dehór, ar gunde dehór, ítara zahur bútore. Hotá hoile beci hóbor buli no zai. Pakistan Allah hefazot gorouk. Ji, bos bana Pakistanor híba loi de no. Eçe bicibare ziba Longchuye Council or mare, UN Security Council or mare ziba boitok óiye, íbattún ódode council member beggúne presidential statement ekkán niyalaiye, ziyan or mare Israelore condemn goijje, kintu Qatar or mare hamla goijje de yián condemn goijje de, Israelore condemn no, hen hoiyóre mention no gore. Ere tara diyan beca diye, diyan decor uore beci sap diyore Israele mata haram mikká moiye. Pakistan ziba niki asé ambassador, híbaye beci dañr gori hoiye. Ar uggwá Algeria asé diya, Algeria decor ziba ambassador asé, híbaye direct itarar folor mesal óiye de, itara fol óiye de. Yani in duniyar ma kanun nai fan, insanor kimot nai fan, itara insan no niki, haiwan niki, endilla hoiye. Baade januar dóilla manúcor hána fina, faní taní bon gorí felon. Baade endilla duniyar mare giya insanor maille hín amma saza no fa buli aijja ona duniya uggwá insanor kanun o asé zanoni. Baade endilla fol giri gorédde, endilla ei zene zane fán gorí ore manúic aró lagatar marer, kessú no hoile ar kara dórer, endilla endilla fozzattu duniyat aró lare mare félai dito sádde ne, ende fol giri, ende dhilai giri, endilla hoi ore beca beci hoi Algeriyar torfóttun. Ar UN or kanun zin asé, charter zin asé, in bos bana hagos buli buzedde ne, Israele endilla yo hoódde dahá giyé.